Eus forzh pegement e weloc'h c'hoazh eus kemmet nebeut a skouerioù hag a vez klevet aze. Met bez' eus bet mista un den hag a oa tenner-den e Landerne hag en deus klasket e bloavezh 1942 gouzout fraeshoc'h piv edo ar c'hanerien-se. Setu neus savet ul levr hag a zo mat e vefe marteze gouzout petra eo an titl, ma n'eus ket tud hag en deus c'hoant gouzout muioc'h. An titl a zo La chanson populaire bretonne sur feuille volante. An oberour a zo Joseph Ollivier. Al levr, 'm eus lavaret dija, a zo bet tennet er-maez e bloavezh 49 42. Hag eñ en deus kavet, deus kontet 1200 kant. Hemañ zo nebeut a dra goude ma vefe 1200 kant, marteze ez eus bet 3000, marteze ez eus bet 5000, ne c'houezer ket ha n'eur ket barrek da lavaret. Abalamour e vez kavet amañ a-gaout a-wechoù anv diwar-benn er ganaouenn hag n'eo ket bet lakaet morse dre skrid. Setu an danvez-se, a lavaran c'hoazh, a zo pinvidik-kenañ. Hag bremañ emaon o vont da reiñ deoc'h ur skouer da ur ganaouenn hag a zo bet tost dezhi bezañ kollet. Evit kompren gwelloc'h e rankan lavaret er bloavezh 1902 ez eus bet bec'h amañ e Bro-Leon hag dreist-holl er Folgoad, e Plouzeniel hag e Sant-Aven. Perak? Abalamour an hini a oa da poent-se kentañ ministr hag a oa Emile Combes en deus bet c'hoant kas kuit hag en deus eeun-gavet e ober un tammig, kas kuit dezho skolioù ha leanezed, ar seurezed evel ma c'heller lavaret gwelloc'h, hag evit ober an dra-se en deus lakaet dont d'ar skolioù-se soudarded forzh pegement 400 e Sant-Aven. Nemet ranker lavaret en tu all evedo Sant-Neveniz ivez hag a zivenne o seurezed marteze evedo 1000 a dud deuet pa deus klevet petra a vez ar c'hloc'h galv. Lakaet ar c'hleier galv ar volenn hag an all zo bet graet meur a wech betek ma'z eo bet an taol mat. Sant-Leveniz a seblante bezañ tud kalz gwashoc'h eget ar re all war an droahe hag ar memes departamant Penn-ar-Bed. E Folgoad, 200 soudard hepken, e Plouzeniel ivez. Setu ez eus bet beaj hag an aze evel-just en deus digaset kalz a journalisted n'eo ket da Bro-C'hall eo ken, da bed ar bez. Da welet piv edo an dud gouez-se hag a grede enebiñ da Emile Combes. Ha bet edo ivez evel-just re all hag a lavare ni Sant-Neveniz, ni Folgoadiz a zo barrek da enebiñ da soudarded gwashañ a zo e Bro-C'hall. Setu bremañ e c'hellan kontañ deoc'h un istor bevedour o chom e Kergouelen, Kergouelen e Plouider, pemp kilometr bennak da bourk Sant-Aven, un den a veze graet outañ Feñch, Feñch, ma sellan mat, Bervaz. Bervaz, n'hall an tra bet da zen ebet amañ, ar Bervaz. Hag ar Bervaz-se, Feñch Bervaz, ouzhpenn an traoù n'eo ket aes, veze graet Sien outañ Lucien, met ne c'houzer ket perak. Bon. Hag e bloavezh 19 oa dimezet evit mont da vab-kaer da Gernevez e Sant-Nouga. Mañ n'avet traoù hag edo anavezet mat. Setu e bloavezh petra c'hoant 60 vloaz war-lerc'h Edo aon e Gernevez e Sant-Nouga lidet e eured a ziamant Feñch Bervaz hag e wreg. Mat an traoù betek aze. Bon, se hag ar re o doa bet er plac'h yaouank hag edo da poent-se. keneilez ganin, ivez o labourat asambles e skolaj Sant-Jo e Landerne. Hag Monique 'vedo e anv, Monique Autret, deuet da vezañ Moizan, a lavaras din er vintinvezh, el lunvezh vintin, e rofe din ur ganaouenn diwar benn Sant-Aven hag a vedo plijus-kenañ da selaou hag a oa bet kanet un dervezh a-raok gant e zad-kozh. Ah, ya, ya, plijadur 'mezho o selaou ar ganaouenn-se. Met n'eus ket bet anezhi, ne vez ket kavet ken. Da zo traoù hag erru hein. Pemp bloaz warn-ugent war-lerc'h, me 'vedo war va leve dija da poent-se, Monique a bellgomzas din evit lavaret ben evit ho kavet ar ganaouenn. Perak? Ben, etre daou, un nebeud memes nebeud a bloavezhennoù a-raok, he mamm oa marvet. Hag a gouzour a-walc'h, war-lerc'h ar marv, alies a-walc'h 'vez lakaet urzh en ti. Urzh en ti, hag a-dreist-holl e-lec'h ma vez berniet bep seurt traoù, da lavaret eo e c'halatrez. Hag e c'halatrez, petra a oa kuzhet a-walc'h ket a bras an enroller, kalz brasoc'h eget an hini zo amañ, hag ar c'hasedig e-barzh. Bon, pemp bloaz warn-ugent war-lerc'h, daoust ha hag a seder evedo an traoù tamm, seder kenañ. Setu me oa aet pa doa lavaret Monique Nahedin da welet penaos oa an traoù, 'mo selaouet ar ganaouenn, aes da gompren, lakaet anezhi war skrid. Setu perak Yann-Ber a vezo barrek da ganañ anezhe deoc'h war un ton anavezet. Setu Yann-Ber Bolven. War un ton anavezet-kenañ. Er Folgoad e Plouzeniel, e parrez Sant-Even, an dud a rank dilezel ar parkeier melen, an eost mat a vedi, an dornerez savet, Pa vez ar c'hleier o seniñ en tour d'an telezenn. Archerien ha soudarded, pebezh micher dezho, a zo bremañ koumanantet 'Vit mont a-dreuz ar vro da vruzunañ dorojoù, da di merc'hed santel ha da gas er c'houentoù ar freuz hag ar vrezel. Daoust ha vefemp torferien ha laeron disklêriet 'vit kas deomp komiserien, archerien soudarded, soudarded d'hor bugale, bugale savet mat. Savet e doujañs Doue gant ho mamm hag ho zad. Sevel a reomp hor mouezhioù, hor mouezhioù kounnaret, rak n'eo ket war mogerioù e rank bezañ skrivet. Setu ar pezh a c'houlennomp digant sikour Doue. Rak ar pezh a c'houlennomp n'eo nemet al liberte. A liberté da sevel bugaligoù kristen. Gant ar seureded santel a garimp da viken. Deomp-ni eo ar vugale ha kousko pe gousko gant ar seurezed santel. Ni a skolio anezho.